Kunwi, kunemti i d-iṭṭafaren akka lawan-agi, di daxel di berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen ɣer lḥala n tegnawt n wass-a, ncallah, azekka ma yekteb Rebbi, d iṭij ṣṣfa ara d-iḥeḍren deg swaḥel n tlemmast akked leǧwayeh n umalu, beɛd ma tekkes tagut n ṣṣbeḥ, ad yili usigna aɛlayan deg tɣaltin n tlemmast, d win ara yuɣalen d arxayan deg tɣaltin usamar, d win ad d-iseglun daɣen askad mi yeqwa ugeffur deg swaḥel usamar, d iṭij ṣṣfa ara d-iḥeḍren deg tewwura n ṣṣeḥra akk d lwaḥat. Lḥala n tegnawt d tin ara ixeṣren ama deg ṣṣeḥra talemmast, deg Lhugar d Ṭṭasili, deg unẓul umalu akked lqern n unẓul, d asigna arxayan ad d-iseglun s ugeffur akk d rrɛud. Ad yili uɛeǧǧaǧ n ṛṛmel deg ṣṣeḥra talemmast, deg unẓul umalu d lqern n unẓul. Tifesniwin timeẓyanin i wass-a, ncallah, d tid ara yawḍen alma, ad d-iniɣ, 23 d taṣeddart di Ɛennaba akked Lezzayer Tamennaɣt, 24 di Wehran, 22 d taṣeddart di Tizi Wezzu akked Tubiret, 21 d taṣeddart di Sṭif Qsenṭina, 19 di, ad d-iniɣ, di Tbatent akked di Lǧelfa, 20 di Lbeyyeḍ, 31 d taṣeddart di Beccar, 35 di Tinduf, 36 d taṣeddart di Adrar akked di Timimun akked di In Ṣaleḥ, 29 di Tɣerdayt akked di Beskra, 31 di Ilizi, 25 d taṣeddart di Ǧanat, 21 di Tamnaṣet, 31 d taṣeddart di Burǧ Baǧi Muxtar, 29 di Ingezzam. Tifesniwin tiɛlayanin i wass-a, ncallah, d tid ara yawḍen alma d 35 d taṣeddart di Ɛennaba akked Tizi Wezzu d Tubiret, 33 di Tizi, ad d-iniɣ, di Lezzayer Tamennaɣt, 36 di Wehran, 33 d taṣeddart di Sṭif Qsenṭina, 35 di Tbatent akked di Lǧelfa, 36 d taṣeddart di Lbeyyeḍ, d tin ara yalin di Ɣilizan, Mɛesker akked Cclef, ad taweḍ alma d 41 d taṣeddart, 44 d taṣeddart di Beccar, 45 di Tinduf, 48 d taṣeddart d tin ara yeḥmun mliḥ di Adrar akked di Timimun d In Ṣaleḥ, 43 di Tɣerdayt, 40 d taṣeddart di Tamnaṣet, 42 di Burǧ Baǧi Muxtar, 44 d taṣeddart di Ingezzam. Lḥala n yill i wass-a, ncallah, ma yekteb Rebbi, d win ara ixerben deg swaḥel usamar d tlemmast, d abeḥri ara yawḍen alma d 40 ikilumitren di ssaɛa, d win ara yelhun deg swaḥel umalu n tmurt, d abeḥri ur yettɛeddayen ara 30 ikilumitren di ssaɛa. Ayen yeɛnan ass n ttlata, ma yekteb Rebbi, d iṭij d ṣṣfa ara d-iḥeḍren f swaḥel, beɛd ma tekkes tagut n ṣṣbeḥ usamar akk d umalu, d asigna aɛlayan ara d-iḥeḍren deg tɣaltin daxel n tmurt, d win ara d-iseglun s rrɛuḍ deg leǧwayeh umalu, ad yili yiṭij deg tewwura n ṣṣeḥra, deg ṣṣeḥra talemmast, ad yuɣal usigna aɛlayan deg leǧwayeh n Tinduf, d win ad d-iseglun diɣenna s rrɛuḍ. Lḥala n tegnawt d tin ara ixeṣren deg lqern n unẓul, d asigna arxayan ara d-yawin timuqwa n ugeffur akk d rrɛuḍ ara d-iniɣ. Tiṣeddarin n lḥuman d tin ara iruḥen gar 28 ar 34 d taṣeddart deg swaḥel, deg 34 ar 38 d taṣeddart deg tɣaltin daxel n tmurt, deg 34 ar 39 d taṣeddart deg tewwura n ṣṣeḥra, deg 40 ar 46 deg lqern n unẓul. Ayen yeɛnan ass n larebɛa d wass n lexmis, ma yekteb Rebbi, d iṭij ṣṣfa ara d-iḥeḍren f swaḥel usamar akk d tlemmast, beɛd ma tekkes tagut n ṣṣbeḥ, d asigna arxayan ara d-iniɣ ara yilin deg swaḥel umalu, d win ad d-iseglun s kat mi yeqwa ugeffur d rrɛuḍ deg tɣaltin n umalu, d asigna aɛlayan ara yilin deg tɣaltin n tlemmast akk d usamar, d iṭij ara d-yuɣalen deg tewwura n ṣṣeḥra d ṣṣeḥra talemmast, ad yili usigna aɛlayan deg leǧwayeh n Tinduf, d asigna arxayan ad d-iseglun s rrɛuḍ d ugeffur deg lqern n unẓul, tifesniwin neɣ tiṣeddarin ad d-iniɣ n lḥuman d tin ara iruḥen gar 28 ar 34 deg swaḥel, 38 ar 41 d taṣeddart deg tewwura n ṣṣeḥra, deg tɣaltin daxel, sufti ara d-iniɣ, deg 34 ar 39 deg tewwura n ṣṣeḥra, deg 40 ar 48 d taṣeddart deg lqern n unẓul. Akken tuɣem tannumi, ad awen-d-iniɣ d akken azekka, ncallah, d iṭij ara yeɣlin f 7:33 n ddqayeq. Newweḍ ɣer taggara, ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken s lxir d lehna, ar timlilit.